Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowelasu la bonu bwa wenge dimalalanga o kalata myenge mulombi na minei mwemba domu na mo ndena dimalangamo e sele biso dilonge munu mwenge mudi mu bwesa bɛ pidi so ntɛmɛ tɛmɛ osala. Mudi mu bwesa bɛ pidi so ntɛmɛ tɛmɛ osala. Tona na uno kwemewa osala bwe yamba ndedi. Ninkande na malonge yano owa bumbunya bwa ndedi ya sango na obweye biso ndedi. Ninkande di malonge yano wa tete na tongwia na tambulongola bunya olele muya omongo namse eyalango obolanela su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Mwenge mwa David mulombi na minei mwemba dum na mo oten etila benna ebanja bunya bo o beboko bongo bodoli buka ikola minya o wuma ipepe na tondi teme o ebokwa jombe la ndabwa lobalamu bukaja o minoko ma babobe. Amen. Bona tete na bona yeye mpete mwelangisan nde mlonge ngusu eno obolane bunya bo obeboko ba Yehova nyengenye buka ikoli o ndabwa babobe. Bona tete na ibi eneni di mabolane no ponda su esuwa di mana no bunya te gbemba otongo te nde esuwa onyola nje gbemba onyola nje mulonge ngoso mona bunya bo gbemo mwenya wa oboso bwa Yehova buka ikoli ouma ipepe wa uma ipepe ye na yende bepolo baba bube bona tete na bona yeye jombwe na si di maki di matomsende ponda su onje di matombisende ponda su onje di mabolanende ponda su onje bona tete na bona yeye yen eyala emabelende biso obi anongo ponda omiende matete emabelende biso obia otombise ponda mwemba na tete awa nyandolo nyungumenika o longelongo tombisela ponda mwemba na tete nongola ponda o miende matete ebanja bunya bo na mo bwemwenya buka ikoli o minoko ma babobe. Amen. Etenge na dibolewa masoma Yehova lobala longe onyola yene yala. Yene malonde biso odutea. Na bia neni di mabolane no ponda su. Nde tobo njeka epolo di mabolano ni di matombise no mwemba na wa. Awa nú maseŋgɛ́m ká, yá ó pɛ́pɛlɛ túmbá lɔ́ŋgɔ. Ó ɓólé bisɔ́ ní ntíká jabea. Eɓánjá musɛ̂ŋ mwásû mǎla ɓɛ́ ónyólá mpúlí másû ɓá masɔɓɛ́ ndé ó myěndé mɔ́ŋgɔ. Óŋgwanɛ́ bisɔ́ ó pɔ́tisɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ etûm na minɔkɔ má ɓáɓoɓé. Méná dí māwɛlɛnɔ́ ó lóŋga ó mambóa másû, ó ɓepóló ɓásû ɓá ɓeɓoló nátɛɛ na ó mwembá mɔ́ŋgɔ. Mabílɛ wá Yehóva ónyólá ɓato ɓá ɓeboa. Mabílɛ wá tetɛ́ ónyólá ɓabówedi. Na mabílɛ wá sáŋgó ónyólá ɓá ɓatsákáɓɛ́, ɓá ɓenáɓɛ́, ɓá ɓena ɓemsɔlɔki. Na mabílɛ wá áte ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyué. Mabílɛ wá pɔ́kɔ́pɔ́kɔ́ ónyólá mambóa másû. Sɛlɛ na bílɛ wá áte ónyólá ékombó áŋgɔ. Ndé na í dímbéá tǒmtǒm mwembá mɔ́ŋgɔ. Mú máɓéla ɓɛɛ́ na díná lɔ́ŋgɔ́. Mú tɛ́ŋgɛ́ pɛ́ ndé ɓɛ́ mulɔ́ŋ mwá ɓáɓena. Ɓá mapúsɛlɛ ndé na bupɛ pɛ́ ná búnyá ɓɔɔ́ ó ɓeɓókó ɓɔ́ŋgɔ ɓé mwěnyá búka ikólí ó minɔkɔ má ɓáɓoɓé. Abéá bisɔ́ dí njabea ní ŋ̀ keɓɛ́ púsɛlɛ lásû na ɓola lásû ó dína lá Yésu Kristo saŋgó. Amen.